episkop Joel Luhamets olete olnud sageli Jõgeval jõulurahu välja kuulutamas täna siin Eesti Vabariigi aastapäeva vastuvõtul. Millised on mõtted? Mida tähendab Eesti Vabariigi aastapäev teile? Vabariigi aastapäev tähendab ikkagi üks see on üks põlvkondade ahela austamine. Ma seisan siin ja olen täna juba nagu vanema mehena ja mõtlen neid väärikaid mehi, kes Jõgevamaal tegid suuri tegusid mõnikümmend aastat tagasi. Ja täna on uued, kes asendavad nende kohta, elu läheb edasi, ühed istutavad, teised kastavad. Aga ma mõtlen selle peale, et Jumal on armuline olnud ja lasnud sellel kõigel kasvada ja täna võime rõõmu tunda oma riigist. Nagu me tänagi kuulsime, siin on Jõgevale ka uus luterlik kirik kerkimas. Mida arvate sellest? No see on puhas Jumala ime. See on puhas Jumala ime ja ma loodan väga, et see on selline silmapaistev ime, mis on erakordne Jõgeva rahva jaoks, aga seda tullakse kaugelt vaatama. Aitäh ja aitäh, nevad püüi. Suur tänu ja õnnistusi kõigile.